Ciṭuḥ la tristesse i d-iɣlin fell-aneɣ tineggura-agi. Mi tekfa ta ad d-ternu ta, mi tekfa ta ad d-ternu ta. Donc, ad wen-d-iniɣ akk azul fell-awen, azul i wid i ɣ-d-yettwalin, azul i Iqbayliyen, anda ma llan, anda ma ttnaḍaḥen, am anda ma llan. Bon, bɣiɣ kan uqbel ad nebdu le sujet-nneɣ, ad nehḍer ɣef yiwet n lḥaǧa qui est importante, donc lḥaǧa yelha, yelha, pour une fois, pour une fois, pour une fois, tagi, tagi zeɛma c'est un geste, c'est un geste déjà de, yelha mliḥ mliḥ. Donc, attan Communauté universitaire de Béjaïa. Ad d-iniɣ communauté universitaire n Bgayet. Alors, wagi yusa-d, c'est un communiqué de solidarité i weltma-tneɣ Mira Moukenache. Nous, étudiants, enseignants et ATS de l'université de Béjaïa, nous tenons à exprimer notre solidarité indéfectible et notre soutien inconditionnel à Mira Moukenache, enseignante universitaire et militante qui comparaîtra aujourd'hui, 24 février 2022, devant le tribunal d'Akbou. L'opinion n'est pas un délit. D ṣṣeḥ, l'opinion n'est pas un délit, mazal ur ẓriɣ ara, ur neẓri ara, ur d-yewwiḍ ara lexbar. La suite, est-ce que tɛedda neɣ ala? J'aimerais bien ad ɣ-d-ceggɛen waytmaten-nneɣ, les avocats-ines, ad ɣ-d-ceggɛen, neɣ ad xedmen d acu, amek i tewweḍ temsalt. Attan déjà d 5:30 ar ɣur-neɣ, ur ẓriɣ ara dinna. Donc, nettat ddiɣ atan ulac, ulac d acu texdem, parce que on est amis, donc nezmer mi d-texdem lḥaǧa i texdem. Donc, ad sen-iniɣ i les étudiants n Bgayet, i les professeurs n Bgayet, alufan ad ken-id-ɛanden iɣyal-agi, ccix-agi iɣyal n l'université Tizi Ouzou, les étudiants iɣyal-agi nesɛa i Tizi Ouzou, ad ken-id-ɛanden, ad ken-id-ɛanden ula d nutni, parce que c'est une enseignante, ad ken-id-ɛanden akk ugad ixeddmen i l'éducation di la wilaya Tizi Ouzou, ahan ṭṭfen iqemmac-nsen, ansi k Tubiret diɣen, ṭṭfen iqemmac-nsen, zmumken, ad s-tiniḍ mu ččin ara la paye-nsen, ad mmten. Alors que mmuten, même s la paye temmutem. Même s la paye-nni tettaɣem telluẓem. Voilà, wagi, c'est juste un petit coup de gueule. Ad uɣaleɣ diɣen takit ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Muqlet ay atmaten, tessnem akk, teẓram akk belli la Russie a déclaré la guerre à l'Ukraine. La Russie a déclaré la guerre à l'Ukraine. Alors, ha-tt-an l'Ukraine, annect tewweḍ, annect-ilatt. L'Ukraine-agi tesɛa aṭas, aṭas n leḥwayeǧ deg wakal-is, ama d l'uranium, ama les minerais-agi de titane, ama, ẓriɣ nekkini, akk meḥsub ayen yeɛnan uzzal, ayen yeɛnan le mercure, ayen yeɛnan, c'est des milliards et des milliards de gaz de schiste i tesɛa, les ressources naturelles diɣen teččur, donc c'est une réserve mondiale de charbon diɣen, tesɛa des terres noires, tesɛa tournesol-agi, exportateur mondial d'orge, n irden, quatrième producteur mondial de pommes de terre, cinquième producteur mondial de seigle-agi, producteur apicole, miel, cire, gelée royale, pollen, propolis, venin d'abeille, 75 000 tonnes i xeddmen. Huitième exportateur mondial de blé, neuvième producteur mondial d'œufs de poule, 16e exportateur mondial de fromage. Nekkni nettɣanfi tiyuzaḍ, nettɣanfi timellalin, nḥemmel kan ad nečč tiyuzaḍ, nḥemmel kan ad nečč timellalin. Mais ur nezmir ara ad nesɛu tiyuzaḍ deg yexxamen-nneɣ, kul tayaziḍt ma tettak-ak-d tamellalt la journée, ma C'est quelque chose de bien. Ma tesɛiḍ rebɛa tiyuzaḍ, rebɛa tmellalin, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad teččeḍ. Alors, tesɛa kullec l'Ukraine-agi, sans oublier yiwet lḥaǧa. Nesɛa aṭas, aṭas les étudiants, étudiantes di l'Ukraine, kabyles, neɣ les voisins, les Algériens, il y a des étudiants et des étudiantes algériennes. Comme akk les pays ssawlen akk i wid izedɣen, neɣ i wid iqqaren, neɣ i wid ixeddmen di l'Ukraine, nnan-as akk ilaq ad d-truḥem. Dagi iman-nwen, heggan-asen les avions, ad ten-id-awin. En cas déclarer lgirra, tkumaṣi lgirra, les présidents iḥemmlen arraw-nsen, les présidents élus légalement ont appelé aux ressortissants-nsen, heggit-d iman-nwen, ma tella lgirra, ad nruḥ ad ken-id-nawi. C'est un plaisir. Nekk ad s-d-iniɣ i Tebboune, i leɛnaya-k, ma yella tdéclariḍ la guerre pour l'Algérie, fiḥel ma tdéclariḍ. Awi-d Tebboune, awi-d Cengriḥa, truḥeḍ-d ad teqqimeḍ ɣef yiman-ik. Ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad teṭṭseḍ. D aya kan ara d-tawiḍ. Ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad teṭṭseḍ. Donc, muqlet ay atmaten, ddewla Algérie, adabu amesbaṭli nekkren arraw-is. Ad teẓrem kan belli akaddab d akaddab, amakar d amakar, mmi-s n leḥram d mmi-s n leḥram. Teẓriḍ, un arabe, c'est un arabe. Hein? Un égoïste, un égoïste. Xeẓret ay atmaten, d acu yexdem, d acu texdem, d acu yexdem udabu azzayri. Ixdem yiwen uqsiḍ, annect-ilat. Xeẓret ay atmaten, ad wen-d-iniɣ d acu yexdem udabu amesbaṭli. Ixdem yiwet lḥaǧa, kkin ur s-ttsemmiḥeɣ ara akk di ddunit. Dans un communiqué rendu public ce jeudi 24 février, la représentation diplomatique algérienne en Ukraine a appelé nos compatriotes à rester chez eux. Yeqqar بلادنا قوية. À rester chez eux. Pendant que les ambassades de certains pays lancent des opérations d'évacuation de leurs ressortissants, Monsieur Tebboune d Cengriḥa, ad wen-qqaren ur ken-neḥwaǧ ara. On n'a pas besoin de vous, mmtet. Ad tuɣalem d les cibles n la Russie. En raison de développements sécuritaires dangereux en Ukraine, qui a instauré la loi martiale, l'ambassade d'Algérie invite toutes les citoyennes, tous les citoyens se trouvant dans ce pays à faire preuve de vigilance, de vigilance. J'ai pris la décision d'une opération militaire spéciale. C'est un génocide que l'Ukraine orchestre dans l'est du pays. Pour cela, nous nous efforcerons d'arriver à une démilitarisation et une dénazification de l'Ukraine, a-t-il lancé monsieur, wagi ki iruḥen ad yesteɛmer l'Ukraine. A Tebboune. Wagi ak-yeqqar nekkini, je suis prêt à faire la guerre avec l'Ukraine. C'est-à-dire, il t'avertit, yenna-ak, awi-d lwacul-ik, awi-d arraw-ik. Keččini ad sen-teqqareḍ qqimet deg uxxam, ur tteffɣet ara. Ma qqimen deg uxxam d lmut ara mmten, d'ailleurs d aya i tettnadiḍ. Ma ur ten-tenɣiḍ ara i lebḥer, ad ten-tesserɣeḍ di tmurt, ma ur ten-tesserɣeḍ ara di tmurt, ad ten-tawiḍ ɣer lḥebs, ah? Neɣ ad ten-id-tessufɣeḍ ɣer berra le plus vite possible, yerna ad tenkissiḍ imelyaren avec tes barques de fortune i txeddmeḍ akkenni. Tettekkim akk de toute façon i ddeɛwessu, ama les Algériens, ama les Kabyles. Anda rnan lḥaǧa. Alors que les pays européens s'attendaient à un apaisement des tensions entre Kiev et Moscou, le président russe Vladimir Poutine annonce ce jeudi 24 février à l'aube le lancement d'une opération militaire. Akka, une situation qui a mis les représentations diplomatiques à Kiev en alerte, dont l'ambassade d'Algérie qui vient de lancer un appel aux Algériens résidant en Ukraine de rester chez eux. Ya ḥlil, ya ḥlil, ya ḥlil. Ɛawed-as ad tekker a Muḥa. Awa d ass ad tekker a Muḥ, ah. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Nruḥ ad nwali lexbarat. Acu yeḍran, acu iḍerrun di l'Ukraine-agi, amek i tewweḍ taluft-nsen. U j'aimerais bien, diɣen takit ma yella win yesɛan lexbar, Mira Muknac, ad ɣ-d-iceggeɛ di Facebook. Nekni ad nehder fell-as, parce que aql-aɣ, ma d-iniɣ, ça, je suis inquiet. Ma wwin Mira Muknac ar lḥebs ur d-nṭiqem ara, nekk ad wen-d-iniɣ, à partir n wass-a, je suis plus kabyle. Bla Rebbi Muḥemmed, ar je serai plus kabyle. Am ur lsiɣ ara aqendur d učamar ad ruḥeɣ lḥiǧ, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Voilà, à cause de vous. Ccɣel tin akken i lḥerka-nni zik, si llan lmujahidin-agi ḥeqren. Ma yella yiwen yesɛa tameṭṭut d tamelḥant, ad iruḥ ad s-iddawar, win as-iqqar a weddi ruḥ beɛd-iyi, ruḥ ffeɣ deg uxxam-iw, winna xaṭi ad ittezzi. Mbeɛd acu xeddmen, ttruḥun msakit ar les carrés ṛumyen, bac ad ɛawnen ad nɣen winna, après semmin agumi. Netta mačči d agumi. D nnif-is. Uɣur-s tewwḍeḍ. Kečč d amjahed, tesɛiḍ tamguḥelt. Ah, bac ad truḥ ad tjahdeḍ ṛumyen, ad truḥeḍ ad tetabaɛeḍ tilawin n medden. Ay acu txedmem, ay acu txedmem, ay imjuhad? Ay acu txedmem, acu txedmem, ay acu txedmem? A lukan, yeɛni, asmi ara sɛuɣ akka ttawil akka di tilivizyu, ad ken-id-zzenzeɣ. Ken-id-zzenzeɣ, d acu txedmem i tmurt taqbaylit? Wellah ma xedmen-t iṛumyen. Imjuhad, ccuhada-agi yemmuten, ayen txedmem di tmurt taqbaylit, ma yexdem-it uṛumi, ay atmaten. Ruḥet kan, ruḥet, ṭṭahir deɛwessu tewwim-tt. Yaxi temmutem d iqbayliyen. Akk iẓekwan-nwen s taɛrabt imerki. Akk lmeqamat-nwen akk s taɛrabt. Ccah deg-wen. Vous méritez plus que ça. Xaṭer ur tettwalim ara ayen ilhan. Ah, seffeɣ-ken leɛqel. Allahu akbar, tek, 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 tek. Allahu akbar, tertek, tertek, tertek. Acu d Allahu akbar, tertek-agi? Lac, txeẓẓer ad telliḍ allen-ik. Wagi k-issexdamen, wagi k-ikelxen, wagi k-yewwin tamurt. Kečč temmuteḍ, truḥeḍ, nuna ara ttalin arraw-ik, ara xedmen tir di dderya-k. Ha-t-aya, ma tebɣam ad teẓrem tidet. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.